Jika ia si masbuk, jika ia si masbuk mendapatkan sebagian berdiri bersama imam, maka janganlah ia sibuk dengan doa. Misalnya kita masuk berjamaah, imam sudah membaca surah. Kita naik ke masjid atau ke musala, ke langgar, imam sudah membaca "Qul ya ayyuhal kafirun", jar imam. Nah, kita ini masbuk ngarannya, talambat. Umpat kita di belakang, Allahu Akbar. Jangan membaca doa iftitah lagi. Maka janganlah ia sibuk dengan doa iftitah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. مسألة: المسبوق إذا أدرك آخر صلاة الإمام فهو أول صلاته، فليوافق الإمام وليبن عليه، وليقنت في الصبح في آخر صلاة نفسه وإن قنت مع الإمام. وإن أدرك مع الإمام بعض القيام فلا يشتغل بالدعاء، وليبدأ بالفاتحة وليخففها. فإن ركع الإمام قبل تمامها وقدر على لحوقه في اعتداله من الركوع فليتم. فإن عجز وافق الإمام وركع، وكان لبعض الفاتحة حكم جميعها فتسقط عنه بالسبق. وإن ركع الإمام وهو في السورة فليقطعها. وإن أدرك الإمام في السجود أو التشهد كبر للإحرام ثم جلس ولم يكبر، بخلاف ما إذا أدركه في الركوع فإنه يكبر ثانيا في الهوي، لأن ذلك انتقال محسوب له. والتكبيرات للانتقالات الأصلية في الصلاة لا للعوارض بسبب القدوة. إلى آخر كلام Imam Ghazali. Mas'alatun ay hadhihi mas'alah, bermula ini adalah satu masalah. Orang yang masbuk apabila mendapatkan akhir salat imam, maka itu adalah awal atau permulaan salatnya si masbuk tadi. Umpamanya kita masuk berjamaah, imam sudah tasyahud akhir. Kita sembahyang umpat imam, kita duduk tasyahud akhir jua menuruti imam, itu merupakan awal sembahyang kita. Orang yang masbuk apabila mendapatkan akhir salat imam, maka itu adalah awal atau permulaan salatnya si masbuk tadi. Maka hendaklah ia menyesuaikan kepada imam dan hendaklah ia membina salat atasnya. Jadi apa nang dibaca imam di situ, itulah yang dibaca si masbuk tadi. Imam rahatan tasyahud awal, kita datang umpamanya Allahu Akbar, duduk kita kepada tasyahud awal, baca tasyahud awal. Imam salam, kita membina sembahyang seterusnya. Hendaklah ia membaca kunut pada salat subuh di akhir salatnya sendiri, meskipun ia sudah membaca kunut bersama imam. Orang sembahyang subuh masbuk satu rakaat. Imam di rakaat yang kedua, masbuk hanyar di rakaat pertama. Imam bakunut, si masbuk wajib bakunut. Imam salam sembahyang subuh, si masbuk badiri manambah sarakaat. Nah, sesudah ruku, si masbuk bakunut lagi. Walaupun tadi sudah bakunut. Nah, kunut yang pertama itu kunut mengikut imam, kunut yang kedua ini adalah kunut yang sebenarnya. Hendaklah ia membaca kunut pada salat subuh di akhir salatnya sendiri, meskipun ia sudah membaca kunut bersama imam. Jika ia si masbuk, jika ia si masbuk mendapatkan sebagian berdiri bersama imam, maka janganlah ia sibuk dengan doa. Misalnya kita masuk berjamaah, imam sudah membaca surah. Kita naik ke masjid atau ke musala, ke langgar, imam sudah membaca "Qul ya ayyuhal kafirun," jar imam. Nah, kita ini masbuk ngarannya, terlambat. Umpat kita di belakang, Allahu Akbar. Jangan membaca doa iftitah lagi. Maka janganlah ia sibuk dengan doa iftitah. Jangan baiftitah karena sudah masbuk. Imam sudah dalam membaca surat. Namun hendaklah ia memulai dengan Al-Fatihah. Jadi kita begitu Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan bawajjahtu lagi. Namun hendaklah ia memulai dengan Al-Fatihah dan hendaklah ia meringankannya. Jangan berlambat-lambat membaca Fatihah, itu artinya cepat. Jika imam ruku, jika imam ruku sebelum ia masbuk tadi sempurna membaca Fatihah, masbuk hanya ingat Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar, jar imam. Kita di belakang hanyar ingat iyyaka na'budu. Jika imam ruku sebelum ia si masbuk sempurna membaca Fatihah dan ia dapat menyusul imam pada i'tidalnya si imam dari ruku, maka hendaklah ia menyempurnakannya. Artinya, kalau kutuntungakan Fatihahku nini, aku sampat menyusul imam, sidin sedang i'tidal. Maka hendaklah ia menyempurnakannya, Fatihah itu. Maka hendaklah ia menyempurnakannya, Fatihah. Misalnya, ihdinas siratal mustaqim. Sudah. Imam Allahu Akbar ruku. Mun kutuntungakan Fatihah ini aku sampat saja i'tidal lawan imam kena betamuan. Nah, tuntungakan Fatihah. Tuntungakan Fatihah. Dan ia dapat menyusul imam pada i'tidalnya dari ruku, maka hendaklah ia si masbuk tadi menyempurnakannya. Jika ia lemah, misalnya hanyar ingat nang Bismillahirrahmanirrahim. Jar si masbuk nih, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Allahu akbar, jar imam ruku. Kalau Fatihah nih kutuntungakan, imam i'tidal kaina aku masih kada tuntung baca Fatihah. Karena hanya ingat Ar-Rahmanir-Rahim aja, imam sudah ruku. Nah, amun macam itu, jika ia lemah, maka ia menyesuaikan imam dan ia ruku. Amun anggaran kada sampat batamuan kena di i'tidal, ruku aja lagi sudah umpat imam. Biar ingat Ar-Rahmanir-Rahim aja membaca Fatihah, kada jadi masalah. Jika ia lemah, maka ia menyesuaikan imam dan ia ruku. Dan sebagian Fatihah itu mendapat hukum seluruhnya, maka gugurlah Fatihah daripadanya karena kemasbukannya itu. Nah, ini salah satu di antara pendapat-pendapat ulama fikih. Jadi di sini ada dua persoalan nang sering terjadi bagi orang nang sembahyang berjamaah. Persoalan pertama, kita masbuk, kita membaca Fatihah, imam sudah parak tuntung membaca surah, imam ruku. Andai kata kita bisa bertemu imam dalam i'tidal, kalau kita menuntungakan Fatihah ini, tuntungakan Fatihah. Menuntungakan Fatihah. Contohnya, begitu kita mengata, "Ihdinas siratal mustaqim," parakan sudah habis Fatihah tuh. Sudah ihdinas siratal mustaqim, seayat saja lagi tuntung Fatihah, imam ruku. Nah, tuntungakan ja Fatihah kita. Karena dalam i'tidal imam kaina sampat kita batamuan. Yang kedua, permasalahannya, andai kata kita kada mampu menuntungakan Fatihah dan bisa menyusul imam pada i'tidal, kita hanya Ar-Rahmanir Rahim, imam ruku sudah. Nah, macam itu kita umpat ruku langsung. Kada usah menyambung Fatihah, ingat Ar-Rahmanir Rahim aja. Selanjutnya sudah ditanggung oleh imam. Nah, ini pendapat Imam Ghazali macam itu. Kalau pendapat imam yang lain-lain daripada Imam Ghazali dan yang lebih mu'tamad daripada ini, kada bergantung kita sanggup kada sanggup. Begitu imam ruku, ingat manapun kita membaca Fatihah, kita umpat ruku. Nah, itu yang lebih mu'tamad. So, kita masbuk, Allahu Akbar, baca Fatihah langsung, jangan baca iftitah, jangan baca auzubillah, langsung bismillahirrahmanirrahim. Begitu sampai kita kepada ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, imam Allahu Akbar ruku, umpat ruku jua. Atau kita hanya membaca bismillahirrahmanirrahim, imam ruku, ruku jua. Kada memandang sampat kadanya menyusul di i'tidal itu. Nah, itu pendapat yang lebih kuat, pendapat yang lebih mu'tamad di kalangan ulama fikih. Ringkasnya, begitu kita Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Imam Allahu Akbar ruku, umpat ja ruku lagi jua. Nah, jangan menyambung-nyambung Fatihah lagi, umpat jua ruku. Fatihah kita itu sudah ditanggung oleh imam. Nah, kecuali kita tabaca iftitah. Nah, ini masalah. Tabaca iftitah. Misalnya kita sudah tahu masbuk nih. Kita naik ke langgar, kita umpat berjamaah, orang sudah takbir. Masuk kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Pada imam sudah lakum dinukum tuh. Nah, belum tuntung kita membaca iftitah, imam ruku. Allahu Akbar, jar imam ruku. Amun kita ini ruku, batal sembahyang kita. Batal sembahyang kita. Kenapa? Karena kita salah menggunakan kesempatan. Mestinya kada boleh membaca iftitah waktu itu. Kada masbuk. Nah, supaya jangan batal macam apa? Stop doa iftitah, baca Fatihah. Baca Fatihah. Amun kita manuntungakan Fatihah, imam masih ruku, kita sampat betamu di ruku, dapat rakaat. Jadi kita wajib membaca Fatihah sakadar banyaknya kita membaca iftitah nang kita baca tadi. Kita wajib membaca Fatihah sakadar huruf banyaknya kita membaca iftitah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Imam Allahu Akbar. Nah, baca Fatihah. Sakira-kira kurang labih tadi hurufnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampat ruku lawan imam, dapat rakaat. Bila kada sampat ruku lawan imam, ikuti haja imam lagi. Namun rakaatnya kada dihitung. Karena masbuk artinya menambah satu rakaat sesudah sembahyang. Nah, ini masalah yang kita rancak bajumpa amun kita sembahyang bajamaah itu. Jadi amun kita talambat sudah masuk ke musala, imam sudah, mun sembahyang nang jahriyah, sembahyang banyaring, kita kawa haja maitung-itung. Sampat kadanya nang ngalih sembahyang zuhur atau asar. Kita kada mendengar bacaan imam macam apa. Nah, jadi amun kita masuk ka langgar, ka masjid bajamaah, urang sudah mulai, jangan handak membaca iftitah, jangan handak membaca auzubillah, langsung aja bismillahirrahmanirrahim. Imam ruku, ruku jua. Nah, selamat nitu. Jika imam ruku sedangkan ia sedang membaca surah. Jika imam ruku sedangkan ia sedang membaca surah, maka hendaklah ia memutuskannya. Kan sambahyang zuhur, asar ni kada babunyi. Tuntung sudah kita membaca Fatihah, imam belum jua ruku. Baranailah kita, jangan baca surah, napa kada dibaca. Baca bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbil falaq umpamanya, min syarri ma khalaq. Allahu akbar aja imam ruku. Nah, jangan dituntungakan lagi surah itu, putus hingga situ, umpat ruku lawan imam. Ada nang dimaafkan, kita boleh batinggal sampai tiga rukun panjang. Tiga rukun panjang itu artinya ruku, sujud pertama, sujud kedua. Ini umpamanya seseorang ini lambat babacaan, muntung itu sudah ditakdirakan Tuhan lambat, kada kawa ancap. Sedangkan imam urang nang cepat babacaan. Nah, takbiratul ihram bairingan haja. Ujar imam Allahu Akbar sambahyang zuhur. Inya di belakang Allahu Akbar jua sambahyang zuhur. Nah, imam Allahu Akbar ruku, inya hanyar inggat Ar-Rahmanir-Rahim babacaan, lambat babacaan urang ini, imam cepat. Nah, urang nang macam ini dimaafkan batinggal sampai tiga rukun panjang untuk manuntungakan Fatihahnya. Jadi imam ruku, inya masih membaca Fatihah. Imam i'tidal masih membaca Fatihah. Imam sujud masih membaca Fatihah. Duduk antara dua sujud si imam, inya masih membaca Fatihah. Sampai sujud nang kadua, nah, amunnya kada ruku di situ, si lambat bacaan nih, inya kahilangan rakaat. Amun si imam sujud kedua, inya sampat ruku di belakang, dapat rakaat. Nah, itu urang nang lambat bacaan tadi. Dan jika ia mendapatkan imam dalam sujud atau tasyahud, maka ia takbiratul ihram, kemudian ia duduk dan tidak bertakbir. Imam sedang sujud atau imam sedang tasyahud, kita datang, Allahu Akbar. Kita turun, duduk tasyahud jua. Turunnya jangan betakbir, turun wara. Jangan betakbir turunnya. Kemudian ia duduk menyamai imam tasyahud dan tidak bertakbir turunnya. Kenapa kada betakbir? Karena ini bukan urutan sembahyang inya. Kalau urutan sembahyang inya, mestinya ruku dulu kalau inya. Nah, kalau inya ruku, betakbir inya. Kalau langsung ke tasyahud, karena untuk menyesuaikan lawan imam, kada perlu betakbir turunnya. Berbeda dengan apabila ia mendapatkan imam dalam ruku', maka ia bertakbir kedua di dalam turun itu. Lain kisahnya pulang. Inya masuk berjamaah, imam ruku, Allahu Akbar ruku. Nah, kita datang, Allahu Akbar. Allahu Akbar pulang ruku. Nah, itu betakbir kedua-duanya. Karena ruku ini adalah urutan sembahyang kita. Berbeda dengan apabila ia mendapatkan imam dalam ruku, maka ia bertakbir kedua dalam turun itu. Karena itu adalah perpindahan yang dihitung baginya. Takbir-takbir perpindahan-perpindahan yang asli adalah di dalam salat, bukan karena hal-hal yang datang karena makmum. Dan ia tidak mendapatkan rakaat selama ia tidak tuma'ninah dalam ruku. Sedangkan imam terhitung dalam batas orang-orang yang ruku. Si masbuk nih. Si masbuk nih supaya dapat rakaat, inya harus sempat tuma'ninah rukunya bersama-sama imam. Allahu Akbar. Imam ruku, Allahu Akbar aja imam. Inya di belakang, Allahu Akbar. Sampat ruku taimbai lawan imam, tuma'ninah. Dapat tu rakaat. Mun berselisih, kada dapat rakaat. Misalnya jar masbuk, Allahu Akbar, imam sami Allahu liman hamidah. Nah, berselisih kaya itu, kada dapat rakaat. Amun ragu-ragu, aku tadi ruku asa sampat kah kada kah? Nah, tambahi sarakaat kena imbah sembahyang. Ragu-ragu. Dan ia si masbuk tidak mendapatkan rakaat selama ia tidak tuma'ninah dalam ruku, sedangkan imam terhitung dalam batas orang-orang yang ruku. Jika ia tidak menyempurnakan tuma'ninahnya, kecuali setelah imam melewati batas orang-orang yang ruku, maka ia terlewatkan oleh rakaat itu. Rakaat itu tidak dihitung. Kena menambah sarakaat sesudah salam imam. Jadi kita mesti yakin bujur bahwa ruku kita ini, si masbuk nih, ruku si masbuk ini sampat bujur tuma'ninah bersama-sama imam. Nah, kalau ragu-ragu kita asa tuma'ninah asa kada tadi, tambahi kena sarakaat sesudah sembahyang.